Daula yafanye le baraza la mawaziri usiku wa leo. Mada zindji nde zakaya ho baoni hama kawaida. Sha leo ngapvo mada makhsus nando kaya rais wa daula hatangaza kirasmi ya ukaya ye sirikali yahe uyibadili. Apvo ye manda ya sirikali inu yawehisa leo, rangu leo. Hawapvoshelea marahaba ye mawaziri wontsi pia, ezi hazi mbali na mbali wazifanya, za kisiasa na harumwa ze wizara ikao ndo wakaya, hawapvoshelea marahaba na hawatsaha waendelee uka imara pvamwedja naye, harumwa maoni yahahe, maoni ikao apvaha yentsi kamili nano ulimwengu kamili ngwanyisao. Leo ndo pvafanyishiha le baraza la mawaziri, tsi mwongozo wahe rais wahe daula. Yoka ya rais wahe daula kupashiwa usiku wa maudu, donc haono bora afanye le baraza la mawaziri usiku wa leo. Mada zindji nde zakaya ho baoni hama kawaida. Sha leo ngapvo mada makhsus nando kaya rais wahe daula hatangaza kirasmi ya ukaya ye sirikali yahe uyibadili. Apvo ye manda ya sirikali inu yawehisa leo, rangu leo. Hawapvoshelea marahaba ye mawaziri wontsi pia, ezi hazi mbali na mbali wazifanya, za kisiasa na harumwa ze wizara ikao ndo wakaya, hawapvoshelea marahaba na hawatsaha waendelee uka imara pvamwedja naye, harumwa maoni yahahe, maoni ikao apvaha yentsi kamili nano ulimwengu kamili ngwanyisao, ani ndo ukaya ye Komori ibasauhe pvanu na 2030. Harumwa le jawabu ikao ye mawaziri watowa, jawabu ikao litolwa na ministre premier, ndo ukaya wajau wapvoshelea marahaba ye rais wahe daula, holiho ndo uaminifu yawanika harumwa muda ikao wakaufanya hazi pvamwedja naye, na wontsi pia wafurahi, na wontsi pia wa utayari waendelee uhimilia ye siasa ikao ndo yetria ndziani, ikao siasa ikao ngwanyisao, ngwaikubalio, na ngwadjo itamvu hamwa haina pvahanu ikao wadjo djiparisa. Apvo hamutaswari, yo nde baraza la leo, mtsidjo ka ngapvo suala mdjo djibu, kaka pvatsi, ngado kaza. Fanya photo de famille. Yo, tsamba ukaya, ye sirikali rangu leo isa ilawa. Awe photo de famille, awe fanya mafoto mendji, ya mwandzo ngudjo ya parisa na wewe nde raja ngona tso bashashi. Uliho mhuu wahe daula hamwonesa ni ngapvo ndrongoo ikao ika, yani, baki beshelea holiho mwendao mwandizani baada rais. Rais wahe daula hafereshea mawaziri wa ezi hazi ikao ndo wazifanya. Na haamini ukaya eka leo hawasuli yapvo, wajau hena mdzima apvo ngena funvu ya balia, hata la mwasulisha apvo. Apvo nge le beshelea lilio, ndo ukaya rike pvadzima, rendelee uka pvadzima, ili riwaswilishe umzo, ukao umzo, ndo mbasauho wahe ntsi, pvanu na 2030. Marahaba. Said Waziri, hafereshea ha ujimla. Sha bo ngwahipvendza zihazi kazidjaka sawa, uka mka wendji, apvo bon, izo ndrongoo za haina, yafereshewa kabisa, izo ndrongoo za haina waziri. Leo, leo, redjoka udja maudu, yadje yadjeleze. Ndanyi mwakaya, ndanyi mwakaya, yanikwiwa, yafereshewa hakunu. Kadjaka utowa mabambu ya mawaziri, mdzima ha mdzima, hafereshe sirikali yahe, ho jimlifu hayo. Marahaba.